Seamos chispas radiantes de luz muy brillantes, capaces de iluminar. Qué pena que no se ve con mi cámara todas las estrellas que hay. Regalando sonrisas, palabras bonitas, gestos de bondad. Fucking copy nomás. En la escuela, en el parque, en mi hogar con mis padres, a todos yo quiero contar, explicar que el secreto que enciende mi luz es mi amigo Jesús. Cuidaré que mi luz no se apague jamás. Brillará, brillará, brillará. Muy bien.